Dead on the spot ang sarong lalaki matapos na maligis ng dump truck sa hampangkan sa indang residensya sa Puro 4 Barangay Mulad Bukad Pequeño, Ginubatan, Albay. Poco mas o menos alas 7:30 kasudmang aga. Binisto ang biktima na si Nestor Oraa, 39 anyos. Istorya kan tugang kaini. Mabalyukuta sa ibong tinampo ang biktima nga ni magbalad-balad. Pigpapasakitan man daan biktima kan hilang na arthritis kaya nadidipisilan ining maglakaw. Pagtubod aninda, posibleng nabaliko ang biktima sa malubak na porsyon kan tinampo sa may namati sindang makusog na lagabog sa luwas kan sa indang harong. Dangan duman naman tuminambad ang duguan asin dainang buhay pang biktima. Pagdaan ng truck, narinig ko na lumagapok. Tapos pagkalagpas ko nahiling ko dyan, naglabas ako. Naligis sa payo na naligis. Oo, ganun ang pangyari. Kaya puro mali man yung truck doon dumaan sa kabila. Oo. Susug sa investigasyon, hali sa Barangay Masarawa, Ginubatan, Albay, pasiring kuta sa Barangay Mulad Bukad Grande, kan parehong banwaan ang truck. Kan maligis kan 31 anyos na truck driver ang nagbalyong biktima. Pag-abot daw din naman sa bandang Barangay Puro 4 kang Barangay Mulad Bukad Pequeño, bigla daw niya nailing siya na tao na nagbalyo na lang bigla sa tinampo. Kaya amo na ito na nabangga na niya na bigla. Dain naman nagsaangat panin kaso ang pamilyang nabayan kan biktima, makalis na magkaigwanin pag-urulay. Pigpapatentihan na ang biktima sa saindang residensya. Ang suspect po ning kahapon, yung sa digdit, since tapos naman so reglementary period na at nagkaigwan na sindang settlement kay itong kapamilya, kaya na-release naman po ang driver kang truck. Kasumpay kaini, nangangapudan man sa may mga mauuyong buot ang pamilya na lugod matabangan sinda sa gastuson sa pagpapalubong sa saindang na maaram na kapamilya para sa mga baretang tatak Bicol. Hercules Barbacena.